Geçenlerde bahçede gezerken bahçe birden baştan kara kuşlarının sesleriyle yankılandı. İnsana mutluluk veren hoş bir ötüşleri var. Önce olayı anlamadım. 5-6 kadar baştan kara daldan dala zıplayıp duruyordu. Yakınlarında olduğum halde beni umursamadılar. Kameramı alıp geldim. Onları oldukça yakından görüntüledim. Su deposunun çevresinde dolaştıklarını görünce bir kaba su koymamla birlikte suya girip defalarca yıkandılar. O anlar çok sevimliydiler. Oldukça heyecanlıydılar. Aynı zamanda merakla her yere girip çıkıyorlardı. Sonra videoları evde inceleyince bunların yuvadan yeni çıkmış, doğaya yeni uçmuş, baştan kara yavruları ve ebeveynleri olduğunu gördüm. Tabii bilseydim daha farklı çekim yapardım, daha dikkatli olurdum. Her zaman rastlayacağımız türden bir olay değil. Büyük ihtimalle yakınlarda yuvaları vardı. Bahçemiz onların ilgisini çekti. O kısa zaman içerisinde birçok kurtçuğu yakalayıp yediler. Çiftçi dostu kuşlar. Yavrular bu ilk anlarda oldukça tehlikeye açıklar. Görüldüğü gibi evimizin etrafında birçok kedi var ama farkına varamadılar. O anlarda anne kuş hep yanlarında onlara nasıl yiyecek bulacaklarını gösteriyor. Hep iletişim halindeler. Yavrular annelerinden yardım istiyorlar. O mucizelerle, güzelliklerle dolu. Onunla uyum içinde olduğumuz sürece biz de mutlu oluruz. Bu güzelliklerin içindeki yerimizi alırız. Ama maalesef insanoğlunun doymazlığı, tüketim çılgınlığı, plansızlığı, her geçen gün doğamızdan bir şeylerin yitip gittiğini görmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ormanlar yanarken ağaçların feryatlarını duyuyoruz. Bir de içinde yaşayan canlıların korkularını, acılarını bir düşünün. Yaşamı sürekli kılan dalları yok ediyoruz aslında.